bídiyo ziyán tulí diyé, añára loi loi baijjá de, yían tulí diyé de. Koumoré koume keéngorí mari fare, eéngorí ke mari fare, sóiya tuáñra bái ene tolong hoiyóre tulí de deri. Ar sukkole Ruáingga koumoré keéngorí zina háram goré sóiya. Keéngorí añára loliyóre nizor koumoré, nizor báiyore keéngorí baijjai fare, tuáñra sóiya bái ene tolong hoiyé diyé deri. Iín ARSU Buddhist hoóde iín tuáñra hodún maincé hoódde ARSU híin Ruáingga. Iín Ruáingga noó, iín Buddhist. Iín Mog bagir loi mili faijjé dé óile ítarattu iman asé? Iman asé né hoó? Iman táite fure tará Mog loi mili faittó? Ze Moge añáráre lagatar aijja 80 bosór foijjonto zulum gorédde, rep gorédde, zena gorédde, gór duar fura dedde. One gura gura 10 bosóijja nabalikka maiyafuaindóre foijjonto dó no cúçer, hétara rep gorédde. Héndilla Mog híin zalem ókkolor fúañti ARSU miliyaré duniyaré dahádde. Híin ki musolman asé náki nái? ARSU Buddhist ókkole Ruáingga ókkolore eéngorí dóri dóri mari fare de, tuáñra sóiya hoiyóre dahádde ri. Bídiyo yián dekíle foranoré, foran boddac goré, boddac gorí faro. Uggúa Ruáingga mozolum, Ruáingga hoóde mozolum noó ni? Lagatar añáráre Borma sorkar adde Mog bagi 80 bosór foijjonto zulum gorédde, añára mozolum noó né? Fura duniyar mazé tuáñra só, Ruáingga koumor héndilla mozolum honó zagar mazé asé né só? Folostinor mazé Israili Yahudi ókkole zulum gorédde Folostini ókkolore, hítara dó añárar dóilla noó báiyain ókkol. Hítara dó, hítarattú dó nizor decór ki asé, bouta asé, passport asé, hítarattú account asé, hítara baár decót zai fare, ai fare. Añára Ruáingga koum de fura duniyar mazé honó mikká zai fari né? Añárattú bank balance asé né? Añárattú account asé né? Añárattú hísab asé né? Añárattú passport asé né? Nisinati asé né? Nái. Tóile añára uggúa héndilla mozolum Ruáingga óne, aijja Mog Buddhistor fúañti miliyaré, ARSU cóntaráci ibá miliyaré, kessú thiañlla buliyaré zodi mozolum Ruáingga ókkolore zodi eéngorí añára loliyaré baijja fare dóile, íte jahil, tuáñra jahil noó né? Íte musolman néki? Ze tará añára loliyaré marer, íte de Feruwainna torá hóraf. Feruwainna de ekkuwar kotol gorí félai de. Tuáñra de bái ibáre ekkuwar kotol gorí félai, tá fura zaite goi. Eéngorí aziya dui din añára loliyaré marodde. Hé, aró hoódde ki tuáñra Ruáingga, aró hoódde ki tuáñra Ruáingga mozolum ókkolor hókolla ham gorór hoódde. Aijja 42 bosór ói zargói, tuáñra aijjó Arkanor zominor mazé ekkán gáñthi mari no faró, uggúa Mogor kuñur dó mari no faró de hodún kutta ókkol. Tó tuáñra kiyá Ruáingga nam dór? Tuáñra kiyólla Ruáingga mozolum ókkolor hókolla añára ham gorí de en hoór? Namorot ókkol thú tuáñrar uore, tuáñrare thú, Allar laánot tuáñrar uore, tuáñra misá hotá hoói, misá hotá hoói. Aijja 42 bosór foijjonto koumore tuáñra dúka dódde, Allar laánot, Allar malaika ókkolor laánot tuáñrar uore, Allar asmani laánot tuáñrar uore aibó de, incáalla. Tuáñra Arkanor zominot farái no faribá, incáalla, tuáñra Arkanor zominot farái no faribá en hoódde. Tuáñra zodi Arkanor zominot ma farái en hoódde óile, yáttu aró dhebolottu dhebol aró zulum bicí óibo de Ruáingga koumor uore. Mog Buddhist loi mili mili tuáñra keéng keéng goríba fán lager ende. Tuáñra añára loi eéngori eéngori mari mari duniyaré dahái farodde hodún insán. Tuáñra Arkanor zominor mazé ere Mog loi miliyaré, Buddhist loi miliyaré koum ibáre keéng keéng goríba fán lager ende. Hé? Éçe bak ókkol asé, sobor goró. Éçe bak ókkol asé. Arkanor zominottú tuáñra zodi Buddhist ókkol Bandorbanottú, Bangladecor híntu zodi Arkanor zominor mazé farái en hoódde óile, walla, walla, summa walla gorí hoódde, tuáñrar moot éçe, tuáñrar moot, Buddhist ókkolor moot, zendilla rasta rasta kutta moot óiye, tuáñrar moot endilla óibo de. E manúic ibáre tuáñra añára loi baijja baijja, ó bazi, ó bazi, foran hondilla tor yián, ki zalem tui, ó bazi tui ki zalem, tor bútore ekkán insaniyot dó nái, tui musolmanor hotá bad de sána. E ARSU kukulinga itiya, ite kukulinga hoiyé de, inore maro, mucá mara fa maro, inore thani thani ano, kiye gat kuro, kiye suri maro, bok bok maro, enguri enguri maro, inore ziyata gañrai felo, inore janaza kofon no diyo, inore marile tuáñra cóhidor sóab faiba de hoiyé de. E kukulingar kamanor mazé ARSU fuainde Ruáingga mozolum ókkolore enguri gori añára loiyore baijja de, hoillar bazi ókkol foranot dó boddac no óiye. Tuáñra hondilla insán, tuáñra hondilla insán, bazi ókkol Israilor Yahudi foijjonto dó giyaré, Folostinor musolman ókkolore loi zaiyore maijje goi de, ziyolor bútore kemera dó no gori duniyare no dahá, tuáñra keéngori duniyare dahái faror? Hé? Tuáñra ARSU Buddhist ibár duara Ruáingga koume 45 bosór foijjonto duk faiyé, zulum háiye, logor lobari zate micári óiye, gulam, nilam, izzot kessú nái tuáñralla buliyaré. Tuáñra zodi ebaror mazé zodi Arkanor zominor mazé zodi tuáñra zoódde óile, Tuáñra baade tuáñra nosol uddá tái no faribó de, tuáñra nosol uddá no rakíbo de, íba zibá mujahid Allaye tuille híbaye, híbaye Banasiri zominoré fak goríbolla uiththé, tuáñra nafak gorí félaiye de ótolla. Arkanor zominoré fak goríbo de tuáñra hín, tuáñra zehénot no gole, tuáñra demagot kolbor mazé fit no ór hín, hín no ór. Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de íbaye Banasiri zalem ókkolore maribálla uiththé de. Musolmanoré maribálla uiththé de no, mumin ókkolore maribálla uiththé de no, Banasiri zalem. Zalem honnúa no faro na, tabbe. Tabbe. Ruáinggattú niliyaré Buddhist ma faraiyé de tabbe. Baade Ruáingga koumoré loiyaré dalali gorédde híinoré, rep gorédde híinoré, fiça, mara, zulum, zena gorédde híinoré. Ar baade Buddhist zibá asé, sontoras, zibá terrorist, Mog bagi asé, íbaré ar Bormá sorkaror military ókkolore, iínoré safai goríbolla, safai gorí Arkanoré fak goríbolla to Allah subhanahu wa taala ARSA jamat ibá tuille, saibá na tuáñra? Tuáñra saibá na óine naki no? Tuáñra muúntu dekíba. Tuáñra dekíba muúntu, tuáñra yáye hoói faro. RSO Buddhist zibá asé, itará tuáñra hoói faro, ARSA hoóde íbar capacity hoddúr de, ítarar morodani hoddúr de, ítarar bahaduri hoddúr de, ítara ki goríbo de, tuáñra hoói faro de, hétolla tuáñra inti beçiain de táñhor bútottu no niliyaré ókulu zai no faro de. Tuáñrar bútore dhor hín Allaye golai diyé. Hítara de saibá na tuáñra keén keén goríbo de Arkanor zobinor mazé. Zedún zalem ókkol asé, zeduggúne Arkanoré, Arkanor zobinoré nafak goijjé, mosjid, madrasa, Kuran, kitab, háfez, mastor, moloi, amam, maiyafuain, morotfuain, zeduggúnoré zulum, zena, mara, haça, fiça, zoutuk, zena goijjé, iínoré to safai goríbolla Arkanor zobinor mazé Allaye mujahid iín tuille, basi no faribá. Honó halote basi no faribá, mone rakíyo. Bangladecór kempor mazé zetodin Ruáingga asé, etodin zalem party iín tákibo. Yián hotá dilo demakor mazé fit gorí rakíyo báiyain ókkol. Tuñí hoódde kempo ola ókkol loi connection goré mamela iín. Ítara sailé ei sontoras group zibá, zalem group asé, koumoré koume zulum goré de, ibáre tará sailé fúrai faribó hoódde sóiya. Tará sailé fúrai no faribó, kittú faré na, ítarar fúañti Bangladecór sorkar sáñt asé. Bangladecór fulic tulic ziín asé, border guard fulic iínoré thiañ deháile ítarar beçi dó di félaibo, zel fúañti di félaibo. Bazi dór, tui mot zeri, zeri zindigi gorgói hoibo, thiañ di gile mottor fual zagói ítara. Iman háraiyé. Imanor mazé hára ói tákito buliyaré, e Bangladecór zobinor mazé e RSO Buddhist ibá, eçe totofa gorí no faittó. Etolla hoóidde, hítara Bangladecór mazé gúri gúri dhahañti gorí faridde kiyólla, sorkaror hátot goijjé de etolla. Bangladecór sorkaror hátot goijjé de ítara. Ítara Bangladecór sorkaror hátot goijjé de híin tuáñrare sobut diyé de no na. Ítara reporter ókkol loi hotá hoór. Senabahini ókkol loi ítara video gorí gorí duniyare dehár. Mane, íba de zalem, Bangladecór sorkaror fulic ókkol loi buzá foittó de ín de zalem, ín de Buddhist, ín de Ruáinggar nam diyé de. Íne Ruáinggar nam di Ruáingga koumoré zulum gorédde, maredde, fiçedde, haçedde, kempor mazé bekkún ítarar duara ódde. Ítarar kiyólla añára eçe rakír buli hoiyóre tará action or mazé zar né? No zar. Kiyólla no zar de? Ítarare thiañ diyaré fol gorí félaiye. RSO sontoras íba Bangladecór mazé thiki asé de dó, bana sirif thiañ diyaré fulic, chairman, MP, ín bekkún kini félaiye tará. Kini faijje de, etolla to kempor mazé engori zulum gorí farer, noóile faitto niki? Etolla hoóidde báiyain ókkol, Bangladecór mazé zetodin foijjonto Ruáingga muhajir boniyaré táke, etodin dhahañti ín hótom no óibo báiyain ókkol. Ínoré, ín hótom óibo de hoto faro na, ín hótom óibo de zedin Ruáingga ókkol safi bekkílin Arkanor zobinor mazé gólogói, zar zar bíça tete gúlibo gói de, ei yaha éçe bútore to tákibo. Éçe bútore dekíba zodi. Kiyólla ítarattu goríyaré éçe atot giyé de, e manúic ín decót zaiyóre goríbo zodi. Te etolla, lekin incállah decót zaiyóre goillé mottor dóra aibó de. Éçe somaj boni zaibó goi. Iya éçe somaj sára. Arkanor zominor mazé golile mottor somaj boni zaibó goi, Islami tor torika loiyaré kanun sola foribó incállah. Zodi añára solai no fari de óile, añára zulumottu háli no óiyum. Zulum ówa táibo. Keéngorí somajoré kobza goré de, keéngorí somaj loi sole de, keéngorí Islami torika mozin sole de, somaj íbar mazé bekkílin Allar húkum, nobir torika, Kurani sistem aái zagói foribó. Aiyé de óile toi zalem ókkol zalimi harkot gorí no faribó, zalem ókkol zaga yíanot goli no faribó. Ar zalem ókkol tákile hín miti zaibogói, hínoré fúrai félaibo. Hínoré fúrai félon hár ham, óde somajor ham. Toi ehón añára somaj bañdíyaré kempor mazé tái farir né? Añára Allar hókum nobir torika mozin añára kanun baniyaré eçé somajor mazé Kurani kanun solaiyaré añára eçé zindigi gorí farir né? Nofarir. Rohingyar kamanor mazé goijjé dé. ARSA hoóde ibáre hondilla noforot goré hasóna tuáñra, báiyain ókkol. ARSA hoóde ibáre hon kisimor noforot gorér só. Itará kemera goijjé dé, eçé eddúr goijjé dé. Kemera bon gorí baade hon kisimor zulum goijjé fán lager, baf ó báiyain ókkol. Toi iín maijjé dé 2024or mazé manúic ibáre áñtura loi maredde, ibá zettór mazé sáf gorí norom ói giyé goi, tóile manúic ibáre fisótti goddan asé ere kub mari diyé. Kub mari di baade uggúa hóiyar mazé félai diyé. Ó bái, hóiyattí e kunottú ó kunot zar, sañra maredde, dórforadde. Baade hé kunottú e kunot aiyér, e kunottú hé kunot zar. Ín gorí gorí dórfora dórfora manúic ibá hóiyar mazé, fanir mazé mori giyói dé bái, Allah ibáre cóhidor takka mazé foóñsok. E ARSU Buddhist ibá, endilla hótornak cóntaras koum dé ibá, Feruainna ttu aró hóraf. Iíne Ruáingga koumoré zulum goittí goittí kessú no raké. Ar Ruáingga koumottú sañda tulí, tulí, tulí koumoré kidnap, zulum zena gorí gorí bout bosór foijjonto soillé. Zettór mazé ARSA tonzim ibá neillé, tóile duniyar manúic bekkún tham ói giyé goi, Ruáingga ókkol, ó bazi ókkol. Yián dekílam dé añára Mogoré keéngorí hone maredde, Mogoré bedde, Buddhist ókkolóre, Ruáingga koumoré genocide goijjé dé, iín loi mukabela gorédde ibá fathi, ibá na ARSA tonzim na, ibá na gorédde Hókkani Robbani ham, itará na gorédde, híyan zettór mazé koume buzí faijjé, yar baade koume ARSU ókkolóre thiañ diya bondo gorí félaiyé. Zettór mazé thiañ diya bondo gorí félaiyé, ó hoillar bái, ARSU ibátti, ARSU Buddhist ibátti, endilla ric góli giyé goi dé ARSAr uore, endilla hásorot góli giyé goi dé, mani ARSA ze goijjé hítare eén gorí gorí mare dé, endilla gorí gorí mariyum dé tuáñra, añára tuáñrare eén gorí gorí mariyum dé hoi, héndilla zeheri, zeheri héyanot, zeheri hásorot. E ARSA fuaindólla fotaiyé giyói dé, itará hottór zalem ókkol, aha, bafiso. Iíne Rohingya koumolla ham goríbo dé. Iín Musolman ó no, iín Rohingya yó no, iín Rohingya mumkin tákile yó etará Musolmanottú neeli, Rohingya boncóttu neeli, etará kafer ói giyé goi. Buijjó né hotá? Itará Buddhist loiyaré miliyaré fura koumoré dahái dé ki, añára kafer ói giyé goi, en hoiré dahái diya. Duwá Mog bagi, duwá ARSU, duwá Mog bagi, duwá ARSU, duwá Mog bagi, duwá ARSU. Engori engoriyaré fothó mari duniyaré dahái dé híyanti fura Rohingya ókkolottú buzí fara foredde ki, ARSU hoóde ibá Buddhist, ibá Musolman no. Baade hítara eçé Arkanor zobinor mazé enti gelde hátta mazé faraiyé dé eçé Mog bagi taráre gari kada diyé, larar gari. Yíanor mazé la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouthá yíanoré thatta mazak gorí tarár garir mazé gañijjé. Baade Halifatar Rashidinor nam asé dé sairjonor, e nam híyanor bouthá no né, yíanoré yó gañijjé, e ARSU Buddhist iíne. Hoçé, e Mog bagir larar garir mazé. Mani yíanti buzí faro, koum ókkol yíanti buzí fara foredde ki, itará Allar din loi thatta mazak goredde yían, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouthá loi thatta mazak goredde yían, Islamor din loi thatta mazak goredde yían, Rohingya koumoré daháiye, zendilla 2017 mazé Mog bagi ókkole Rohingya koumoré mari, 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 gañtor bútore golai, betrun tel dháli di zolai diyé dé, zolai dé dé hén thaimor mazé Mog bagiye hoódde ki, Hóde tuáñra Allaré aitó hoó, hóde Allaré nauzubillah galali goijjé, tuáñra nobiré aitó hoó, hóde tuáñra musolman hoódde no na, tuáñra Islam hoódde no na, Islamor mazé musolman asé de bekkúnore aitó hoó, tuáñrare basaibálla hone aái fare sai. E hoiyaré Allar dinoré galali goijjé de, Allaré galali goijjé de, Mog bagi Buddhist iín. Tóile híin loiyaré zodi e RSO ibá zodi miliyaré zodi goiyaré ham gorí farer hoódde óile, iín musolman nái, báiyain ókkol, musolman nái, iín direct kamil, kamil kafer ói giyé goi, RSO hoóde, RSO Buddhist ibá. Kamil kafer ói giyé goi de, eçé honíkkattí céc cur niyalaibálla de honó moloi ókkolottí, honó háfes ókkolottí cér uddúa nái. Mani alfas uddúa nái, RSO hoóde ibá kamilli kamil Buddhist boni giyé goi de yián guarantee duniyar mazé ekkuwar waze ói giyé goi.